Lub sij hawm ntxiv yuav tom ntej no, thov caw koj thiab koj tus poj niam lossis koj tus txiv nej ob leeg xav rov qab los nrog kuv tham thiab peb yuav kawm mloog ntsis txog peb cov niam txiv lub neej thaum lub ntiaj teb nws yuav kawg yuav muaj kev txawv txav zoo li cas, mus ntxiv lawm yav tom ntej pub rau peb sawv daws tau kawm tau mloog. Tswv Yexus hais nyob rau ntawm Mathais tshooj 24, pom tas peb nyeem tag los lawm, nyob rau ntawm nqe 12 mus txog nqe 13 qhia hais tias, thaum tej kev phem huam loj heev, sawv daws yuav tsis txawj sib hlub zuj zus lawm. Mas niaj hnub nim no peb pom txoj kev plees kev yig, txoj kev nkauj kev nraug, txoj kev muaj lub siab coob, muaj lub siab tsiv, muaj lub siab phem ib puas yam tsav huam zuj zus tuaj, zoo nkaus li lub mob lossis lub rwj uas tab tom paim zuj zus thiab phem zuj zus tuaj lawm xwb. Kwv tij neej tsa, nco qab ntsoov hais tias tej kev phem yuav huam loj zuj zus thiab sawv daws yuav tsis txawj sib hlub zuj zus lawm. Txoj kev sib hlub nyob rau hauv tus niam lub siab uas ib txwm muaj los yuav tu mus zuj zus lawm. Txoj kev sib hlub nyob rau hauv tus txiv los yuav tu zuj zus nyob rau hauv lub ntiaj teb, tej me tub me nyuam los zoo nkaus li phem zuj zus lawm xwb. Tiam sis Vajtswv txoj lus qhia hais tias kom peb tsis txhob tag kev cia siab, yog peb ua siab ntev mus txog hnub kawg peb yuav dim xwb xwb li. Vim Vajtswv tus uas nyob saum ntuj ntsia ntsoov peb thiab Vajtswv tus ntsuj plig yuav pab peb, yuav txhawb peb lub zog coj peb txoj kev ua neej mus lawm yav tom ntej. Tiam sis yog peb tsis ceev faj, peb xav hais tias ua raws li yus lub siab nyiam, tej ntawd ua kom raws li yus lub siab xav, yuav xav tom luag ua phem rau yus, yuav ua kom phim qhov ntawd rau luag, ces tib pliag tib ntsais muag xwb, lub cuab lub yig lub neej yuav puas tsuaj puas ntsoog mus tag tib si li. Yog li txawm yog tej kev phem yuav huam loj npaum li cas los kuv hais rau koj hais tias, koj ua tib zoo tuav txoj kev hlub. Leej twg yuav ua phem npaum li cas los koj tseem nco ntsoov thov Vajtswv pab nws thiab hlub nws thiab ua tib zoo ua lub siab ntev. Ntseeg Vajtswv es koj lub neej thiaj li yuav zoo mus lawm yav tom ntej. Tej zaum hnub no koj yuav tsis tau los ntseeg Tswv Yexus, koj yuav tsis tau paub Tswv Yexus los kuv hais rau koj hais tias, mus nrhiav cov ntseeg Yexus nyob ze ntawm koj, koj mus nrog lawv sab laj, mus nrog lawv kawm mloog Vajtswv txoj lus. Vajtswv lub hwj chim thiaj li yuav kho tau koj hlub tau koj tus poj niam, koj hlub tau koj tus txiv tiag tiag xwb, thiab thiaj li yuav kho tau tus uas yog koj tus txiv lossis koj tus poj niam uas muaj lub siab phem li ntawd tig rov qab los hlub tau koj. Vajtswv txoj lus hais nyob rau ntawm Mathais tshooj 19, nqe 4 los mus txog rau nqe 6, Tswv Yexus qhia li no: Nej tsis tau nyeem Vajtswv phau ntawv los? Zaj uas hais tias thaum chiv keeb Vajtswv tau tsim txiv neej thiab poj niam, Vajtswv hais tias twb yog vim li no tus tub thiaj tso nws niam nws txiv tseg thiab mus nrog nws tus poj niam nyob ua ke. Nkawd ob leeg yuav koom ua ib lub cev, nkawd tsis yog ob leeg lawm, tiam sis yog ib leeg xwb. Vajtswv twb muab nkawd los ua niam ua txiv lawm, yog li ntawd neeg tsis txhob muab nkawd cais. Vajtswv twb muab nkawd los ua niam txiv lawm, tsis txhob muaj neeg lossis tsis txhob pub neeg muab nkawd cais. Yog li ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, txawm yog Vajtswv cia peb los ua txij ua nkawm raws li Vajtswv tus qauv uas Vajtswv tau tsim Adas thiab Evas lossis Nraug Oo thiab Nkauj Iab nkawd los, niaj hnub nim no coob leej saib tsis taus qhov ntawd. Qee zaus kuj yog niam thiab txiv muab sib faib sib cais, qee zaus yog vim niam tais yawm txiv, qee zaus vim niam pog txiv yawg, tiam sis feem ntau yog vim neb ob leeg neb tsis txawj ua niam txiv nkaus xwb. Koj tsis txawj hlub koj tus poj niam, koj tsis txawj tswj fwm koj tus poj niam koj tus txiv los mus rau lub cuab lub yig lub neej, koj tsis txawj ua lub neej hais tias kuv yog ib tug txiv tsev kuv yuav ua lub neej zoo li cas, kuv yog ib tug niam tsev kuv yuav tsum ua li cas, kuv tsis to taub kuv yuav tau nug kuv niam kuv txiv, kuv yuav tsum nug neej nug tsav, kuv yuav tsum mloog neej mloog tsav, mloog xib hwb, mloog Vajtswv txoj lus qhia saib qhia txoj kev ua neej no zoo li cas, kuv yuav tsum txuag noj txuag haus li cas, kuv yuav tsum los tswj fwm kho kuv lub neej zoo li cas. Neb yeej tsis nug thiab neb yeej ua li ob tug me ntse ntse thiab neb txawj txawj kawg nkaus li. Vim li no ntau zaus neb lub neej thiaj raug puas tsuaj thiab puas ntsoog. Neb nco qab ntsoov hais tias tsis yog neb yuav muaj cai muab neb sib faib sib cais li ko, tsis yog neb yuav sib nrauj li ko yuav yog ib txoj kev zoo. Vajtswv chim, Vajtswv mob siab. Ib ntsis kuv yuav coj peb nyeem Vajtswv txoj lus tias Vajtswv ntxub cov neeg sib nrauj npaum li cas. Vim li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, koj saib tsis taus koj tus txiv, koj saib tsis taus koj tus poj niam, koj txhob txwm mus ua txoj kev plees kev yig, txoj kev nkauj kev nraug. Koj ua raws li koj nyiam, koj xav hais tias koj nim tau ib qho zoo zoo no, kuv hais rau koj hais tias koj tseem puas koj lub cev, koj raug luag thuam, raug luag saib tsis taus koj. Cov neeg uas los rov qab los yuav tus neeg zoo li koj kom luag yeej tsis hlub koj tag sim neej ib zaug li, thiab koj lub neej tom ntej yuav tsis muaj hnub zoo ib zaug li. Tiam sis kuv hais rau koj hais tias tam sim no tshuav tib txoj kev rau koj lawm xwb, yuav ua li cas? Koj cia li los lees lub txim thiab los ntseeg Tswv Yexus, koj lub neej thiaj li yuav rov qab zoo tuaj. Tiam sis kuv tsis tau tias kom peb kav tsij mus ua, kav tsij los lees kev txhaum. Vajtswv yog tus paub koj lub siab lawm, tsis tas koj yuav dag leej twg. Kuv tsis paub koj lub siab, tiam sis Vajtswv paub tag lawm. Yog li ntawd koj ua tib zoo xav ntawm koj tus kheej zoo zoo es ceev faj ua lub neej lawm yav tom ntej. Vajtswv tej lus uas cawm neeg txoj sia pas tas peb saib nyob rau ntawm phau ntawv Kalatias tshooj 6 nqe 7 mus txog nqe 9. Pas tas peb tau nyeem, peb tau saib kawm ntsis txog tias tej uas neeg lub siab nyiam, tej uas neeg tseb, neeg yuav tau sau dab tsi? Sau kev puas kev ntsoog, sau kev tu siab, kev nyuaj siab ntxhov plawv, sau txoj kev plag kev plug, kev ploj kev tuag, txoj kev mob siab iab siab, txoj kev tu siab, txoj kev raug luag thuam, txoj kev luag saib tsis taus, txoj kev uas leej twg los ntxub koj tag nrho, tiam sis yog koj pib ua tej ntawd tuaj mus lawm, yog koj tsis los txaus siab ntawm koj tus txiv koj tus poj niam ua cuab ua yim ua neej, koj mus ua ntau rau koj tseem yuav mus tiv kas cees, koj tseem yuav mus muaj mob muaj nkeeg, tseem muaj mob txawv txawv ua rau koj lub cev koj puas tag thiab quaj tsheej zag tom txaj lossis ua leej twg los ntxub ntshai koj tag tib si li. Koj yuav muaj txoj kev txaj txaj muag uas tsis zoo thav coj los mus ua rau txoj kev raug luag thuam koj xwb xwb li, koj tsis tsim txiaj. Qhov no yog koj lub cuab lub yig lub neej. Vajtswv siv kuv lub qhov ncauj qhia tej no tuaj cem koj vim rau qhov tias Vajtswv hlub koj heev. Peb yog xib hwb hlub koj heev, hlub peb haiv Hmoob heev kom peb yuav pom tau hais tias peb ua lub neej zoo, ua lub cuab lub yig zoo, ua tias yog ib tsheej cuab tsheej yim ib tsheej neeg zoo. Tiam sis ntau zaus koj yeej tsis ua, koj yeej tsis txaus siab, koj yeej tsis mloog Vajtswv lus, koj tsis ntshai leej twg. Koj ua raws li ko ces koj thiaj li yuav tau txoj kev txom nyem li ko ntag. Yog koj tsis tau raug los kuv hais rau koj tias txhob mus sim ua, txhob mus xyaum ua, txhob mus thab, txhob mus kov, nyob tsam ib ntsis koj yuav raug txoj kev txom nyem li ces thaum koj paub lig heev rau koj lawm. Vim koj tsis yog ib tug me nyuam yaus, koj ib tug laus paub qab paub hau lawm. Koj tsis yog yuav ua neej hnub no es tag hnub no, tiam sis tseem tshuav ntau xyoo lawm yav tom ntej yog Tswv Yexus tsis tau los. Tiam sis qib lub sij hawm yuav kawg no kwv tij neej tsa sawv daws, kuv yuav cem kuv yuav hais npaum li cas rau koj los ntshe nej coob leej yuav tsis tig pob ntseg mloog. Ntshe koj yuav tsis txawj mob siab hais tias xib fwb cem npaum ntawd hais npaum ntawd, kuv yuav ris siab rov qab los hlub kuv tus txiv lossis kuv tus me poj niam. Ntshe koj tseem haj yam yuav zij ncaug mus rau ib sab thiab koj yuav hais tias kuv tsis quav ntsej kiag li, tej ntawd yog nws hauj lwm tsis yog kuv li. Lossis tej zaum koj tias xib hwb es koj twb tsis nrog wb nyob koj tsis paub wb lub neej. Kuv hais rau koj tias ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no yog koj xav txog li ko xwb ces ntshe koj yuav tsis muaj hnub nrog luag zoo ib sim neej li. Luag yuav hu koj ua niag nkauj fa, niag nraug fav, niag neeg thawj thiab neeg tsis tsim txiaj, niag neeg txom nyem mus rau ntau yam ntau tsav nyob ntawm neeg yuav thuam yuav hais koj. Tib txoj kev uas koj yuav yeej ces koj txo lub hwj chim rov qab los hlub luag los ua zoo rau luag, txhob mus ntshaw txoj kev ua phem. Yeej nyuaj qhov uas peb yuav txo lub hwj chim rov qab los ua zoo rau tus uas ua phem, tiam sis kuv hais rau koj tias Vajtswv yuav pab koj, Vajtswv tus Ntsuj Plig yuav txhawb koj lub zog, Tswv Yexus yuav los nrog koj nyob. Es koj thov Vajtswv tiag tiag, koj tsis tau ntseeg Tswv Yexus los cia li xyaum thov Vajtswv. Es mus nrhiav peb cov ntseeg nyob ze ntawm koj, Tswv Yexus thiaj li yuav yog tus tuav kom koj nyob ruaj khov kho txog hnub uas lub neej yuav kawg tag sim neej xwb li. Peb pom coob leej lawv dab ntseeg Tswv Yexus lawm los niaj hnub nim no yeej tsis ua lub neej li ib tug ntseeg li. Cov ntseeg thiab cov tsis ntseeg los yog tsis mloog Vajtswv txoj lus ua raws li ntawd thiab tsis los raws li Vajtswv txoj kev tus hneev taw lawm ces yuav tau txoj kev puas tsuaj puas ntsoog, yog li yuav tau sau txoj kev ploj kev tuag. Koj cog lub noob nplej koj yeej yuav tau sau tsob nplej, koj cog pob kws koj yuav tau sau pob kws, koj cog qos yuav tau sau qos. Kwv tij neej tsa, koj ua phem koj yuav tau phem xwb li. Tiam sis nqe uas 8 qhia ntxiv hais tias, tiam sis tus uas tseb tej uas Vajtswv tus Ntsuj Plig nyiam, nyob rau ntawm Kalatias tshooj 6 nqe 8, tiam sis tus uas tseb tej uas raws li Vajtswv tus Ntsuj Plig nyiam, tus ntawd yuav tau sau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Tus uas tseb tej uas raws li Vajtswv tus Ntsuj Plig nyiam, tus ntawd yuav tau sau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Peb saib nyob rau ntawm phau ntawv Kalatias tshooj 5 nqe 22 los mus txog rau nqe 26, saib Vajtswv tus Ntsuj Plig tseb dab tsi, peb yuav tsum yuav, yuav tsum sau yam ntawd es peb yuav tau. Kalatias tshooj 5 nqe 22 mus txog nqe 26 qhia tias Vajtswv tus Ntsuj Plig yuav ua rau neeg muaj lub siab hlub. Nco ntsoov Vajtswv tus Ntsuj Plig thiaj li yuav ua tau rau koj tus txiv thiab koj tus poj niam lossis nej ob leeg muaj tau lub siab hlub nkaus xwb. Nej yuav tsum los ntseeg Tswv Yexus, Vajtswv tus Ntsuj Plig yuav ua hauj lwm rau hauv nej lub siab, nej lub siab thiaj li yuav txawj muaj lub siab qab zib, lub siab hlub tau tuaj xwb. Yog nej tsis muaj Tswv Yexus lawm ces hais ib los mas npaum xa ib khauj tsiav ib maum tau tej, mas yus mas tshuav tuag tshuav tu siav xwb mas tu siab heev li. Tiam sis yog muaj Tswv Yexus lawm, muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob hauv lub siab ua hauj lwm rau nej lawm, txawm yog yus lub neej tsis muaj los yus tseem txaus siab los ua neej, ib leeg los laus lawm los ib leeg tseem txawj hlub ib leeg. Tiam sis yog nej tsis muaj Vajtswv nyob hauv nej lub siab lawm mas tod nws tsis dhau tod xwb mas twb yuav nkag rau tod lawm xwb li. Vajtswv txoj lus tseem qhia tias Vajtswv tus ntsuj plig ua rau kom muaj lub siab hlub, zoo siab, nyob kaj siab lug, ua siab ntev, muaj lub siab zoo, zoo siab hlo pab luag, ua siab ncaj, tsis khav txiv, thiab ua rau neeg paub tswj neeg lub siab. Yeej tsis muaj ib txoj kev cai uas yuav txwv zaj no hlo li. Cov uas ntseeg Yexus Khetos lawv twb muab lawv lub siab thiab tej kev phem uas lawv lub siab nyiam ua huv tib si los ntsia rau saum tus ntoo khaub lig lawm. Vajtswv tus ntsuj plig twb pub lub siab tshiab rau peb lawm. Yog li ntawd peb yuav tsum cia Vajtswv tus ntsuj plig kav tag nrho peb lub neej huv tib si. Peb tsis txhob muab hlob ib tug, tsis txhob ua rau ib tug chim, ib tug tsis txhob khib ib tug. Vajtswv txoj lus qhia tias ib puas yam tsav no yeej tsis muaj ib yam kev cai twg yuav los mus txwv vim rau qhov yog qhov tseeb thiab yog qhov yog thiab tsim nyog yuav lawm. Vim peb lub siab qub no lossis tej hauj lwm peb ua yav hluas lossis yav tag los lawm, thaum peb tsis tau paub Vajtswv lossis thaum peb tseem txav deb nyob ze ntawm, nyob deb ntawm Vajtswv lossis peb tsis tau los ua ib tug neeg tshiab ntawd, tej kev txaug kev txhaum peb ua ntawd Vajtswv twb muab, thaum peb los lees yuav Tswv Yexus ntawd, Vajtswv twb muab dai rau ntawm tus ntoo khaub lig nrog Tswv Yexus tuag, Tswv Yexus twb txhiv peb lub txim, twb zam tej kev phem ntawd ntxuav peb dawb huv los ntawm Tswv Yexus cov ntshav lawm. Yog vim zoo li no peb yuav tsum cia Vajtswv tus ntsuj plig los kav peb, peb yuav tsum los mus xyaum kawm xyaum mloog raws li Vajtswv txoj lus qhia, xyaum ua lub neej tshiab li yog ib tug neeg tshiab, xyaum hais lus tshiab, xyaum ua lub meej mom tshiab, xyaum ua tus moj yam tshiab, xyaum hais tej lus tshiab, xyaum ua tes hauj lwm tshiab kom tsim nyog yog ib tug ntseeg Tswv Yexus. Nqe 26 los mus xaus lus hais tias vim yog peb yog ib tug muaj Vajtswv nyob hauv peb lub siab lawm, peb tsis txhob muab hlob. Tu siab ntau coob leej niaj hnub nim no cov niam txiv ib leeg muab hlob rau ib leeg heev. Ntau zaus hu twb tsis teb, ntau zaus hais tsis mloog, ntau zaus hais tsis yuav. Nws yuav mus dab tsi nws mus nws li lawm, nws yuav ua dab tsi nws ua ntsiag to li lawm. Tsis hwm, saib tsis taus tus poj niam, saib tsis taus tus txiv, taw mas nrawm kawg nkaus li, ncauj mas nrov kawg nkaus li, tiam sis ua tsis tau ib qho dab tsi hauv tsev kom tiav lug li. Vaj tse tsis tu, khaub ncaws tsis ntxhua, me nyuam tsis ntxiv ntxhua ntej khaub ncaws, tsis ua zaub ua mov noj, tsuas pom cuav zej cuav zos. Tub nkeeg tsis pom nrog luag ua noj ua haus, tsuas pom cuav zej cuav zos, tsuas pom noj zej noj zos, tsuas pom mus thov ub rau no. Tej me nyuam, tej tug me tshaib tshaib, qaug zog zis.